Helo bawb, dim ond Soni, croeso i'n sianel. A hedwi, dwi yn Abertawe eto, efo Robin. Efo Robin. Robin, pam penderfynest ti ddysgu Cymraeg? Wel, Cymro dwi, dwi'n dod o Gymru. Dwi'n gwybod bod yna Cymraeg yn y teulu. Dwi'n cofio mam gi oedd yn dod o Gastell Nedd yn siarad Cymraeg, ac oedd ni'n clywed i'n siarad Cymraeg, ac oedd ni'n gwybod bod mam a dad pan o'n nhw'n blant yn gallu siarad neu'n deall, yn bendant yn deall yr iaith, oedd nhw'n dod o Gwm Tawe. Nag oedd dad eisiau fi dysgu Cymraeg yn yr ysgol. O'n i moyn dysgu Cymraeg, ond oedd dad yn pallu gadael i fi dysgu'r iaith. Ac wrth gwrs, doedd dim hanes Cymru yn yr ysgol, felly es i ati wedyn i ddarllen am hanes Cymru. Ac wedyn, penderfynais i bod rhaid i fi. Da iawn. Rhaid i fi Da iawn, dysgu Robin. Cymraeg. Da iawn, Robin. Robin, wyt ti siarad Cymraeg efo blant? Wel, mae dau o blant y fi, Soni. Mae un ferch, Nia, sy'n byw yng Nghaerdydd, ac Siôn, y mab, sy'n byw gartre dy fi. A dwi pob tro yn siarad Cymraeg yn nhw. Da iawn. Mae Nia yn wastad yn ateb yn Gymraeg. Mae Siôn yn tueddu ateb yn y dwy iaith. Mae'n gallu bod yn blinedig weithiau i gadw'r sgwrs yn fynd yn Gymraeg, ond mae'n falch iawn bod yn siarad Cymraeg. Ac os ydyn ni'n mynd ar wyliau, enghraifft, siwrne bod ni'n gadael Cymru, mae fe'n dechrau siarad Cymraeg. Bob tro. Bob tro? Mae'n falch iawn. Wych. Falch iawn. Wych. Mae doi yn falch iawn bod nhw'n siarad Cymraeg. Mae yna dywediad cenedl heb iaith, cenedl heb galon, yn dweud. Robin, ti'n dysgu Cymraeg i oedolion hefyd? O'n i yn. Nes i orffen fel tiwtor 2 flynedd yn ôl, ond nes i dysgu Cymraeg i oedolion am bwti 20 mlynedd. Rhan amser gyda'r prifysgol, ac o'n i'n dysgu yn y brifysgol ac mewn mannau tu fas i'r prifysgol rhan fwyaf yn Abertawe, dweud y gwir. O'n i'n mwynhau. Mae'n rhan o'r ymdrech i gadw'r iaith yn fyw, ac yn fynd. Robin, beth ydy heriau dysgu Cymraeg i oedolion? Cwestiwn da yn Soni. O'n i'n ffindo bod diffyg hyder gyda pobl o Gymru yn gyffredinol. Oedd llawer yn nhw wedi dysgu rhyw fath o Gymraeg yn yr ysgol, ac fi'n credu bod llawer yn nhw wedi cael profiad diflas o ddysgu Cymraeg. Falle bod yna gormod o bwyslais ar draedladau neu ar ramadeg. Fi'n credu bod pethau wedi newid erbyn hyn, bod yna mwy o bwyslais ar siarad yr iaith. Ond falle bod yn rhywbeth seicolegol hefyd, gyda Cymru eisiau bod yn rhugl yn ei iaith ei hunan, ac ddim eisiau gwneud camsyniadau. Ac wrth gwrs, mae'n hollol dwl, achos dyna sut chi'n dysgu iaith. Mae rhaid gwneud
camgymeriadau. A dwi'n credu falle bod pobl Ewrop, enghraifft, yn hen arfer ar siarad mwy nag un iaith. A maen nhw'n, does dim, nhw ddim yn becso am wneud camsyniadau. Maen nhw'n just mynd ati. Dyna'r heriau mwyaf ges i, fi'n credu. Wedi poeni am diffodd o iaith Cymraeg yn Cymru? Ydw, fel rhan fwy o bobl fi'n credu, sy'n â diddordeb yn y Gymraeg. Pam? Mae siwt gymaint o anawsterau. Mae prisiau tai ar enghraifft. Dyw ddim yn o fewn cyrraedd lot o bobl ifanc. Ond dwi'n credu bod y peth mwyaf pwysig yw rhoi statws i'r iaith. A mae hwnna'n gallu cael ei wneud mewn sawl ffordd. Ond dwi'n credu bod yn bwysig dod â'r sector private mewn iddo fe. Hefyd, dwi'n credu bod hanes Cymru yn bwysig, achos sa'n credu bod llawer o bobl ifanc yn gweld yr iaith yn berthnasol iddyn nhw. Ni wedi colli'r cysylltiad falle rhwng pobl yn eu teulu oedd yn siarad Cymraeg. Ac mae'n mynd i fod yn broses hir iawn ac yn araf, ond mae wastad yn frwydr i trial safio'r iaith Gymraeg. Ond fi'n credu bod ni'n genedl falch iawn ac rhywsut ni'n mynd i achub yr iaith. Ond dyw e ddim yn rhwydd ac mewn ffordd mae rhaid i ni wneud yn prosiect i'r cenedl gyfan. Ac gobeithio bydd ein pobl ifanc yn gweld e fel rhywbeth pwysig. Rwyt ti sôn am broses hir iawn. Faint o amser rhaid i ni aros? Sa'n credu bod chi'n gallu rhoi amser, ond dyfal donc, yn diwedd, dyfal donc y dir y garreg. Mae siwt gymaint o bobl da sy'n gweithio mwyn yr iaith, dros yr iaith. Ac maen nhw'n gweithio yn ddiflino bore teg i nhw. Dwi'n gwneud tipyn bach, ond mae rai bobl yn gweithio trwy bywyd nhw mwyn y Cymraeg. Wyt ti'n siomedig? Siomedig, broblem yw bod ni ddim yn gallu gweld beth fydd yn digwydd. Dwi'n siomedig bod yr iaith wedi cael ei bychanu. A mewn ffordd dwi'n credu bod hwnna wedi achosi diffyg hyder pobl Cymru, hyd yn oed pobl sy'n pobl mamiaeth mewn ardaloedd eitha gref. Sa'n credu bod ni fel cenedl mor hyderus enghraifft a Lloegr. Ond wedyn ni, achos bod yr iaith o dan bwysau, falle dyna siwt ni'n mynd i achub e yn y pendro. Achos mae pobl yn benderfynol o wneud e, yn credu. Robin, diolch yn fawr am ffordd efo fi heddi. Mae sgwrs hwn yn dda iawn. Ni wedi mwynhau, Sonny. Dwi wedi mwynhau yn fawr. Gobeithio da chi wedi mwynhau
video hwn hefyd. Ydw, ie. Ie. Da iawn. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Diolch, Tony. Robin. Diolch. Okay, diolch. Hwyl fawr, diolch.